Chava. Chava. Jalo ka ha e se le lomolo la isumona ke tla bala mantswe a seng makae bebeleng mona ke bukeng ya Jeremia ke na go le kgathatsa ka dikgaolo bane nako ha eo le o fihlela letsatsing lena ha o so be ya ikokobetsang le ha ile ya tshaba ha ba tsamaye molaong wa ka le ditaelong tsa ka tse ke di beileng pela lona le pela bontata lona. Mantswe ana a ke a balang mona ha se aka ke mantswe a boprofeta ba kgale kwana Israeleng, mme sehloho sa boprofeta ke hore ha bo bui fela ka ditaba tsa letsatsi leo ho profetwang ka lona, bo bile ho bua ka ditaba tse tlang ne di tswela pele ho etsala ha fela batho ba sa fetole mekgwa ya bona e le batho. Re tlokotsing e kgolo re le naha ya Lesotho, re tlokotsing e kgolo ya ho phedisana ka thetso, ka leshano, ka kgatellano le ka ho tlatlapana. Boemo bona bo qalametseng bo nyoloha jwalo bo ye ditikolohong, bo tlohe ditikolohong bo ye diterekeng, bo tlohe diterekeng bo ye Ntlokgolo Maseru, gona moo puso e leng teng, bo kena ka hara parlamente, bo be bo kena ka hara gona mane Khubung e leng lekgotleng la matona. Mme ntho ena e bonala e se e fetotse Lesotho, naha eo beke e nngwe le e nngwe ho tla ba le mathata, e be re se re a rarolla ka hore huweng dikgethong. Taba ena ya mathata a hlahang hore huwe dikgethong, ha hona motho eo ke mo supang ka monwana a le mong, ke tsietsi eo re ikentseng ho yona kaofela. Le nna maemong a sona sebopeho sona se e ne re ha re ntse re le pusong moo, re bile rena le dipalo tse re ka be re ile ra busa dilemo tse badilweng tse 4 tsa puso, ya ba motho e mong ya tloang hona dibakeng tsena tsa ka mona ka hodimo ka mona ka Botjhabela o re tswa tlase o dia mmuso wa rona. Motho eo ke ne ke mo kwatele ka nako eno, empa ha ke sa mo kwatetse hobane ke hlokometse hore ha ntho sa rate ko go lo yena o bona malebaleba hore na o e dia jwang. Rona re ke be ra dia mmuso ka tsela e seng ya molao,
re tla dia mmuso ka di vote o se antse a re thusitse tonakgolo hoba ha ane a loketse hore parlamente e tswele pele mme re se re ipadile ka parlamenteng ka mono hore re tla bona na re sebetsa jwang kae a inamolela ka ho bitsa dikgetho mme dikgetho di bitsitswe ke eme mona ke bolella Makobotata jwale ho hore ka diqola tsa naha ena ya Lesotho ka dikomiti tsa lona tsa makala le dikomiti tsa lona tsa mabatowa le lokisetse hore huwa dikgethong hona le taba eo nkileng ka e bua kgajana eo le yona ke tla nne ke e phete mme e ntse ile taba e ntseng ile maemong a ntseng a tshwana le a maoba eo ke neng ke itse re shebe batho ba ileng ba kgaoletswa ke nako na ba ka kgutlela ho se ho emisitswe batho mme taba eo ke leboha hobane hohle moo ho emisitsweng batho ke bona ho sebeditswe ka kgotso mme ha mehla e tla ra o le tjena ebe ke mangolo a mangata a tafoleng ya mongodi e moholo a reng ha eso ha wa kgethwa hantle taba eo ke bona e le siyo lekgetlong lena mme ke leboha Makobotata ka mabatowa hohle a Lesotho ka ho tshwara taba ena hantle le ho e tshwara ka tsela eo nka e bitsang Sekobotata. Hona le ketsahalo e nngwe hape e etsaetseng hona nakong yona ena eo re ntseng re le hae mme ketsahalo eo ke ya hore maparlamente a mabedi a Kobotata a ile a re tswa tlase a monyola a le ka hare ho parlamente molao wa rona wa Lesotho jwalo ka ke se ke boletse batho ba emeng mabatoweng molao o ntse o ba dumella hore ba ka tshela ke kopa hore ba kgothaletsuwa ba yang parlamenteng hona jwale taba ena ya ho tshela e senya ditaba mme taba ena ya ho tshela nna ile a ntshwara hampe hobane hang fela ka mora hore ho etse ho tshela hono ho be ho kena puso e ntjha ke qetile selemo ke tswile ka hara ntlo ya ka ke dula naheng ya baditjhaba ke teba tibiswa ke batho ba ile banka puso ka morao ho hore ebe ho ile wa etsahala taba eo ya hore ba hore neng re ntse puso le bona ba tshele mme e mong wa bona ko wa hona mo ke rata hore ke le jwetse tjhaba sa eso hore taba ena e ke be ya mona ya batho ba tshelang le jwetse banna bana ba ilo emela dikgetho ba Makobotata hore ba skebe ba etsa jwang mme ba jwetswe ke lona beng ba bona ntlha ya bobedi ke ya hore jwalo ka ha ke boletse re dumellwe hore re tle re fetole molao hore motho a tshela o etswe dikgetho phetho mono mo a tshelang teng e leng se etsahalang dinaheng tse ding e le ho qoba bona bothata bona ba ho motho a itshelele fela ho seng ha utlwa a lakatsa jwalo a furalla divoutu tsa batho ba ileng ba mo kgetha ho latela le mokga kapa lekgotla la bola dipolotiki le neng le mo kentse ka parlamenteng bana ke tswele pele hape ka hore ha rena ho ba le mohau ho hang ha rena ho ba le mohau ho hang ho batho ba nkang ditabatabelo tsa setjhaba ha se sanyane
ke bua ka batho ba reng ha ba fuwe mesebetsi e fapakaneng ebeneng ba hlolwa go hlompha setjhaba le ho sebeletsa setjhaba ka boitelo le ka mafolofolo. Ke boetse ke batla go bolela hape ho hore ke hlile ke phatlalatsa ke tiile ho hore ha ke tloa mona ke ya mane Freistata moo ke neng ke dula teng le lelapa la ka, ntate Mosisili o ile a re ke balehile seriti sa ka. Jwale ke rata ho mo jwetsa ho hore ke ne ke sa baleha seriti sa ka, ke ne ke balehile lesole le neng le batla ho mpolaya, mme lesole leo a ntseng a sa hlakise ditaba tseo SADC e itseng di etswe le ditaba tseo SADC e laetseng hore di sebetswe mane sesoleng le tabeng tsa tshireletso ka kakaretso tsa Lesotho. Ke bone leqile leholo haholo la puso ena e tlilo theoha ditulong ho sebetsa ditaba tseo ha ke di hlahloba ebile ke di sheba, batho ba di tla ba tswela molemo ke bana ba Basotho ba itlelang mono sesoleng le seponeseng ba itletse mosebetsi. Hobane ha o ka sheba hantle le tsona ditaba tseno ha di etsahala, di etswa ke ba babedi ba bararo ba tla be ba fihla banka dibetsa ba tshosa ba bang ba ba qobella ho etsa ditaba tsa mofuta ona o sesole sa Lesotho le seponesa se di batla di tuma ka tsona hore jwale tsona di se di sa mamele babusi. Ditaba tsena kaofela ke ditaba tseo rona re leng setjhaba re tshwanetseng ho di emela ka maoto hore di phethahale. Ha hona naha e nngwe Basotho ba heso e tla re nka re le bakana re balehele ho yona. Batho bano ba Afrika Borwa mono ba ma ANC ba ne ba tletse ka hara naha ya Lesotho ka mona ba balehile puso e mpe ya maburu. Ha ke re ba re ka taba eo hobane mmuso ngwana o wa ka nako eo wa BNP wa Mofumorena le a bua ke ne ke le PS e neng e hlokomela ma-refugee. Ke nthwena ke ba tsebang bo Zuma le ba bang kaofela re tsebellana nako eo ho neng ho balehetswe moo. Ha ho sa hlokahala mona tikolohong ya rona hore batho ba nne ba baleha batho ba bang. Mme ke lona setjhaba le tshwanetseng ho ema ka maoto ho bona hore taba ena ya hore batho ba nne ba balehe ka hara naha ya Lesotho ba ena tse ding e felle hona moo. Ebe ke la ho qetela ho ba le motho ya fitlang a ipha matla a hore ebe o ntse a tebatibisa batho ba bang. Ho na le monna e mong ya phelang hona diereng tsena e nna ke mo reileng DJ ntho nngwe. Ke bua mona ke a tseba hore o mametse kae kapa ba tla mo mamedisa hore monna eso maobane e ne se kajeno, maobane e ne e se kajeno. Ha ke tloa kwana Freistata ke tla hae, ha ona motho e kileng ka mo kopa ho tla, motho e kileng ka rerisana le yena ke mohatsaka ka re ha re tsamaye re ye hae re tlile mme re eme mona re tlile hae. Ho na le monna e mong wa Mosotho eo tabeng tsona tseo le yena a ileng a kenya letsoho, e ne bile a kenya letsoho jwalo hobane e ne le nakwana e kgutshwanyana ile a ba mmuso a ba le yena wa kgaola o tswa mmusong o se a le bohanyetsing, e leng Monghadi Monyane Moleleki a tlwaelehileng ka lebitso la Mokola. Monna eo ke e mong wa batho ba ileng ba kenya letsoho go bona hore o tlatsetsa taba ya hore ke itlele hae, mme lebitsong la lona ke a mo leboha.
le ha ho le jwalo tebohanong eo re ntse re tlile re ilo tsekang mabatong mme taba ena ya kopanelo ya puso e se ke a tshosa batho ho ha hobane ha e entse hantle ke batho ba shebelang mmoho ba batlang ho thusa naha mmoho ka nnete ya sebetsa mme ha ke buelelle hobane ke re tla be re ilo tlatsetsa dikgaello hobane mabatoweng ana 80 ke ne ke kopa hore ha o ka wa etsala re anke kaofela ke kopa ka moya ohle wa ka tjhaba sa heso sa Makobotata hore le re fe mabato ana 80 metswalle eno ya rona e tla nne e kena ka kgekgethana e ne e etsetswa yona taba ya hore ho se ke wa bo so kena ya nkile mabato a le mong mme ke re mabato ana a setriki sena a sentse ke bona ona ha ke sheba hore ha se toro ya Faro ho etsa jwalo ke ntse ke le mokgathalanyana hona jwale ke tswa fihla maoba ke ne ke ile ka mane ka streking sa Mokgotlong mme ke ne ke ile streking sa Mokgotlong ke ntse ke ile ho bua le batho ba striki seno ka tsela e tshwanang hantle le ena eo ke tlileng ka yona moo mme le hona teng ba kgothaletsuwa ba mabato ao a teng a mane ka palo ba ile ba ema ka sebopego sona sena se wengweng ka sona mona mme ka bua le bona ka pele ho setjhaba sa hahabo bona taba ke hore ho buisanweng ho utlwanweng mme ha ho utlwanwe ho phetisanelweng ka moo ho dumellanweng ka teng ditaba tsena kaofela di bobebe hobane le bangata keletso e ke batlang ho kwala ka yona ke hore ha o a wina ho fihlela ha o winne ba bang ba re ha tshare sheba seboka sane sa maoba ha sentse re di nkile dikgetho tse ke sa pheta hape hore taba eo ha e kotsi haholo ebile ke boatla hobane o kebe wa hlola dikgetho o sa kgetha hona moo dikgethong ho se ho ile wa etsahala hona mona maoba ka dikgetho tsa puso ya dibaka mono Maseru moo hore motho e monyaneng a fumane 17 o ile a ngola 1 ka ntle na etsa 171 balotsana ba phela jwalo mme balotsana ba tla be sale ba le teng balotsana ba tshaba ha o bonesitswe ba sebeletsa lefifi le kate ditaba tsena tsa lona mabatoweng mono le tshintshane le etse mefao bomme le kgethe bahlankana le bagwetsana ba makejakejane ba tla dula mono setsing ho fihlela ho fedile ntho e nngwe le nngwe e fedile ba katile hore ho se kenne ho fetolwa dipalo mono ka ba wa etswa makgobonthithi a mang ho tshelwa dibalote tse sa rapellwang e ba dilo balellwa le dibalote tse rapeletsweng tse molaong dikgetho o di nke jwalo ka ha o nka ntwa dikgetho ke ntwa mme ha o lwana ha o tseise motho eo o lwanang le eo lwanang le ke bona letsatsi le sekama dintlha tsena tse ntseng ke bua ka tsona tseo ke di ngotseng mona di tsheletse ke sa boetse ke di pheta hape o le hore di tle di tsebe ho tsitsa ka dikelellong tsa lona Kobotata e tla tlisa tshireletso le bophelo bo botle ho Basotho bohle. Number 2, Kobotata e tla ntlafatsa thuto molemong wa bana ba Basotho le Basotho ka kakaretso. Number 3, Kobotata e tla tlisa tlhahiso ya mesebetsi ho bohle, haholoholo batjha le basadi.
Number 4, ntlafatso go basebetsi ba difeme ba sebetsang le ba sebetsang malapeng e ka sitana le ba makoloi a baeti. Number 5, twantsho ya bobodu le boshodu, haholo boshodu ba ditjhelete tsa mmuso le boshodu ba diphoofolo. Ke boetse ke phatlalatsa hape hore ba heso bomphato ya ka dilemong se ke buile eno fela jwale ke thathamisa le tsa bo yona hore ditsiane tsa maqheku di tla tloha ho 540 makgolo a 540 ye ho makgolo a 700 ka kgwedi la Tlhako. Ke kopa o hlaisa batho bana ba eleng ba kgothaletsuwa ba rona dikgethong tse tlang, mme ke kopa go tloa ka letsong la ka le letona le la bona le letona motho a ipolele a ke gona le microphone yane lo somo e batla go eleletsa ka ga yena le tsebe o utlwana ke bo mang le tsebe lo ga a ene se eno ene re mokgetha maoba eo e se lo fiwa ha shapa pere monna eso tsatsi le sekana. Number 6. DV George Mutswane Mpuso, number 7. Bala Mulapo Tawapaso, number 8. Fuladesilo Mahu, number 9. Mposing Khasi Pilacho, number 10. Mushiru Mamatagi, number 11. Sajorama Holy Ribe, number 12. Kikito Silo, Shota, number 13. Samunyan Nzekele, Tigwane, number 14. Moinkoko Betis Hamane Mapuche, number 15. Nakhato Musito, the Shetale, number 16. Lawrence Delokibane, Pega, number 17. Haliboro Setshabi Kulunyama, number 18. Ke bawe ba tsibileng go ba teng mo goping ona mme ba utlile ha ke bua na ke itse lebitsong la lona mme ha ke na o pheta di fela he ka taba eo ke a leboa bondati. Ha ke etsa tjena ke se ke kwetse puo ya ka la Tjhaba. Ikutletse Ntate Moruti atamela makobo tata ha re emeng bohle ba nang le dikoloi tsa moetapele di tswe pele bohle ba tsamang ka dikoloi ha di eme pele tsa moetapele di tswa. Ntate Moruti ka bokgutshwanyane ntate tsatsi le diketse la jana senotlolo sa koloi se teng o nna mona rapeleng modimo ntate modimo moya modimo mabadi wa maphelo a gona ke gofa le mantsibieng